nasanze urukundo ari ikindi kintu umuntu waramukunze bivuye bwina muri wewe umutima na ikintu na kimwe cyane nakuru nakumwe koza kubatandukanya agakingirizo impamvu bakisa agakingirizo nuko nyene barabonye ko abajene usanga bitugobora bahitamo kugira agakingirizo karadukingira uravyukingira iki gusaminda gutera inda canke gutwara izindi ndwara canke umugera wa sida nuko mbona umengo no munsi abajene ko turahwaba gose umujene agakingirizo nza numva ngo bavuga ati ukipiga boro uko nyene no fresh ariko ubundi agakingirizo naka fresh yeah bon je ndibaza umuntu atagakoresha ni ingorane ikomeye cyane kubera ko uburi capable yo gupambana n'ibizoza kuko bako byose yapfe ariko umuntu avuga ati genda gakoresha abashaka kwevita zangurane zose ya je bari fresh gose nurigero ry'amana umukobwa nkamusi no abonye ko cyatwe ntari umusore je mbona abafana baza kumwiritsa namusi mwenda abikora kubera iki ushobora kwemera ko imanzi zibaho je ndi manzi ndaba mu maso birandika mu maso oya ndaba ege kwayo uri mudoterege kwayo hari ukuntu ugenda nazo ndakura tubandanye ikiganiro mbazi mwaibo ndaba mu maso kandi Ekubeswa bwanera muri commentaire utarabikora basi nambanzi buye aramaze kubikora kandi si rimwe si kabiri twarabikoranye. Bonjour, bon après-midi, bonsoir. Bitewe n'umwe wese ahaherereye ikibanza urimo. Ndagarutse ubugira kandi kugira ngo dushobore gusangira ibyiza, dushobore kuganira amajambo abiri canke atatu. Ino channel waje ko ni Yagatek, ikiganiro ni Rita Nella. Uno munsi nkaba ndi mu kibanza kidasanzwe. Utinera ico kibanza ni cande bimeze gute? Mbere yuko mvuga ibintu byose ndagusabe nimba ari rya mbere uje kuri Yagatek ukore sabone kugira ngo uzoze urabona ibikorwa byacu uko bukeye uko bwica. Mwongere mu partage ibikorwa byacu, ibiganiro byacu, mugire n'ama commentaire meza turayibasabye. Rero ndi hehe? Ni muri shop nziza gose isi ibintu bitandukanye, impuzu, ibirato, mbega muko muribazaho nyimanera boutique yuguruye yindi bimeze gute? Indira gato turafite umutumire tugomba tubereke urumva nico gituma nakoze introduction DJ nyene reka rero tumwakire Hervé karibu kuri Yagatek. Merci beaucoup murakoze. Bash ndamwakire cyayi yakire ni uyakire basi. Bon kwanza ni kure mwimbeho. Amazina yanjye sanzwe nitwa Hervé Nishimwe. Sanzwe ndumusore. Ndisomamo ko nana ivuze mu kiganiro ca mbere ca Yagatek. Era akaba ari umugenzi wanje. Yeah. Okay, cheers. Mbere ko tubandanye ibintu byose. Utanda. Ndabona sa. Nje kurabara ni? Mureka kumara amazi imbere ya kamera niranda kwingiye. Mbabarira shamba barira. Mugenzi wanje n'umumeshante. Tugusanze mu kibanza kinini ciza c'amamiliyoni menshi, amasakoshi, impuzu, ibirato, ko duheruka rero bavuga ko atamushera afise. Ngo nivyo bavyaraciyemo. Bazi kibazo kimyenera. None umusheri. None cyangwa kino kibanza kingana nko hovyo tangura gutu umukobwa bari waguha ibintu byose byo mu kibanza. Duhora twumva ngo abahungu beza barabahonga. Murabo nibaza ko je nari nkuko nabivuze kuganiro cy'ubwa mbere. Je sanzwe nisoma. Umupambanaji ndapambana bigacamo tu. Ya kikibanza kwanda gifise ndashima Imana n'icyatanguye nkuko mukibona. Ndibuka ko byatangaye ibintu bike bike ariko mu Imana agira sahiriza biraba byinshi. Mane yakora ibyanyu tu. Yeah. Mbega ino shop ya Hervé twagute? Lana Fashion. Lana Fashion. Kweli ki Lana Fashion? Bon, benshi birakunda kubatangaza iyo mvuze ngo itwara Lana Fashion, bamwe acha bibaza nkuko wibajije wewe. Ngo Hervé peut-être ko yabihawe n'umukobwa amushuga mami canke ibiki ya Lana Fashion, Lana n'umunyese wanje. Umwana wa sister turakundana gose cyane. Ya ni mpamvu nahisemwo kibanza kucitara na fashion. Bya ibintu bisanzwe. Kweli kutacise mama. Mama Hervé basi dufatira nkujya Mama Hervé Fashion. Okay kandi akwereke. Yona je nka Manela
ni Mama Nella. Donc Manela Manela ni Mama Nella. Kubera iki rero jewe mbwiye ko ntava ndondera umukuzi wanje ngo ndiko ndamwitirira shop iwanje. Bon, nivyo nk'ibyo vya famille mama nari kumwita mama gusa nawe ngo nibiza kuryoha nkuko ariko na fashion naramaze umwanya ndiko ndiyumvira izina rya fashion y'ishop iwanje. Ndamara umwanya ndabaza n'abajama banje kuko rigeze no kwikubaza wese nzi utinegeze no kumbwira. Sindanabwi wase nabikwajije kanera. Onge nabajije niyensi numbaza. Urumva naramaze igihe kirefu niko ndibaza kuno kwita shop. Après nzagura n'umusista uwo mama rana nyene. Chinabaza rana nivyo mechingana kwita rana fashion miko katina kararyosha bwase kandahita na fashion gatangura kibanza guhera ubwo ndakitwara na fashion mbega bihera bimworohera kugira kurangura ibintu by'abakobwa kubera ko ndabona ufite ibintu by'abakobwa mbega byagenze gute kugira ngo wiyumvire yuko worangura ibintu by'abakobwa ntusheme ibintu by'abahungu turaza kubatembereza iki kibanza mu kibone cuzuyemo ibintu by'abakobwa gusa nibaza ko atakintu c'abahungu co bakirimo vyakuje mu gute inararavye ugiye kuraba abantu cyane basuma gose n'abakobwa ndabona twere kinoza na style z'abakobwa ko ari zo muri go zirasohoka gose kuko ugiye kuraba umungu byumbira mugora kuvuga ati ngo ararenganye ngo baragiye muri shop kuraba ariko nasanze ari twatuna abakobwa barakenera amakanzu amazira amasakame ibirato ivyo bintu vyorohera abakobwa bon ndavuga ati reka nyumvire kuca ariko nivyo abahungu birahari uretse ko atari vyinshi gose ariko bigwiriye gose pantalo zirahari amashati n'ibirato ni bon birahari gusa si vyinshi ariko nararavye monde tugeze muno musa badatumye ngo murambara gose nashaka ubuntu bwiza nashatse ikintu kimotiva abantu kari kinyingiriza nanje ubwanje hagati aho urabona abakobwa buriya twega turambara gose umukobwa arashobora kuza nko mu rubanza rw'iwawe impuzu nambaye no munsi siyo nogenda kwa kagaga nambaye mba numva umengo ikintu cose ihereni kirato isakoshi ikintu cose mba numva umengo notwara gishashi okay nuko rero nje nabiravye tu niziye ntambara Elva ahora nazo muri business yiwe mu kwambika abakobwa inambara mura nazo na nambara ndahura nazo ni business uretse ko ra sometimes nyashobora kuza nk'umuntu basanga aratoye nk'ibintu nk'umugenzi w'iwanje basi mwabwe kwako umuntu adaraza ibi bintu kese uzosanga abagenzi biwe gose arabadada parapore y'abahungu ugasanga umukiriya w'iwawe araje aratoye nk'ibintu vya 500,000 uramuhaye kudeni umukiriya akacuka cumigabaye n'umwansi wawe kubera iki hase kuza kukuriha aca kumwa araba kumwa abayagwa buke buke bona bwo ko arizo nambamye uretse kwindi nacu ndashima Imana vraiment baranshorera bikwiye hariho igihe ushobora kuguhereza ide n'umuntu ugasanga uwo muntu agombye ko haba ugwango mbega kuri Herve araheba amahera canke aheba ubucuti nakivuze ava benshi usanga two turankana kubera ikideni bavuga ati udashaka niba ushaka kubura umugenzi wawe uhideni uwo muntu ashobora kumuhura neza na neza inambamye umurana nazo nizo usanga umuntu atwega izo mpuzu za 500,000 700,000 uyamwishuje bikaba ikibazo ugasanga mbere nakubrotse hariho abantu rero Herve bavuga ati filime yo mu Burundi ntihemba filime yo mu Burundi nta mafaranga irimwo tukaba tubona ikibanza cawe ibintu ndamubwiye ko nanje kuri Manera boutique barabimbariye tukaba tubona ikibanza cawe kirahagaze mu mamiliyoni bikavugwa yuko filime yo mu Burundi idahemba umuhungu azoronka ikintu azoba yahawe na Sugar Mami umukobwa azoronka ikintu azoba yahawe na Sugar Daddy mbega Herve niko avyumva canke abarundi barakwiriye guhindura ivyumviro shaje ndibaza icyo kintu bazanye cya Sugar Mami na Sugar Daddy cyaje kudutera bon cyaje kudutuma twe tuboneka nk'ibinebwe n'uwironke utwe mu nzira zibazo bwawe kuri Sugar Daddy cya Sugar Mami kenshi niko akunze kubivuga ku bahungu Sugar Mami wanashaka ni Sugar Daddy bikozwe kuvuga cyane ku bakobwa bon nuko ne kubye imbere y'igihe kino kibanza cyatanga kimeze nk'uko kibanza cyari aka kaetage ubona nga niko natanguye aka etage après non naje ukagenda kaje mu nyuma vraiment natanguye nabi sanga mfite nk'idira imwe zibiri zitatu urumva sinavuga ko nabikemura
ngo sugar mami kweli ndaje kunapambanye bro narasiragoye izo cyane kino kibanza gose rero oya ivyo sinibaza ko ari vyama bari nawe bikora mu bashuga mami shaje nawe ndabona ndavyumva sino canja ngaho nje kujija umuntu ngabike muri sugar mami biki nibiki shakora ko atawe ndabona yabikuye muri izo nzira shobora kucavuga ati ngo narabonze wapi hazazo bibaza neraburya ukuri kwa nunkuzi bavuze ngo wabikuye ngo mu bashuga daddy biki nibiki wo kuri ko urakuzi kandi uko kurufise wo kurakwiriye nanje aho nabikuye ndahazi kunapambanye nicyo n'Imana yiwaje yego mbega iyo bavuze sugar daddy na sugar mami kuri Hervé bivanye n'ukuntu abashuga mami birangira ku bantu baba bakundana n'ukuntu abashuga daddy birangira mbega ubona umuntu yo hitamo kugira umushuga daddy canke umuntu yo hitamo kugira umushuga mami sinatabeneze ikibazo wanyishwa urabona abana b'abakobwa bakiri bato baragira abashuga daddy sivyo hariho n'abahungu bagira abashuga mami yego mbega muri abo bantu babiri ni bande iyo birangira nabi mbega birangira nabi kuyihe mpamvu shaje sinibaza yuko ngo bose nibaza ko ugerageje kuraba comportement y'abagore na comportement y'abagabo bazi dufatire ngaho shaje nibazo birangira cyane nabi n'umuhungu kubera ko umukobwa washobora kugabana sugar daddy no munsi eja karongo yundi ariko umuhungu aramaze kumenyereye umukobwa ari waguha umumama ari waguha buri gihe cyose anabigutukira uretse n'ivyo iyo aje kwika kugira yamara yose kuya block yaraguheretse utari wa mungu uvuga ati ndapambara ndakura uzakorana n'ikigwari kandi biraza kugaragara rwose ko aho urufashwa kubera ko nakintu baramenyereye guhereza amaboko nibaza ko ari umugore bisarisha rwose biboneka cyane rwose ya paraporo y'umukobwa barakunda no kuvuga yuko akenshi iyo umugore yahora afasha umuhungu akiri muto ibyo abereye sugar mami ikintu cyose yamuhaye arakimwambura donc arakimwaka ariko sugar daddy ni aguhebana n'ibintu byose ariko sugar mami na defo yakubonye ku mubiri ategereza kuyivuga ninde yakubesha ibyo bintu ndaburaziho ko ari umutsipa ashobora guhereka kubesha ari uko yashatse kubikwaga sugar daddy arabikwaga nivyo neza cyane kubera ko hari gihe nkunda ari umusugar daddy wiyimba uravyumva basanga ni wamusega gose urumva ugasanga ni wa mushuga daddy aragwereza byose wanashaka ibyo ushaka byose ariko ashaka guhereza umutahe ukore kandi wanashaka nabajya abahungu bapfubuzi twumva usanga bavutura abamama basumba udosanga kenshi sugar daddy aragwereza amafaranga y'ipantaro byose ariko aramira atagoye umutana ashobora kuyaguhereza kubera ko nka mu mutaraza kuvyironderera acarondera acaronka abandi hari acamera bategetswe rero kucagira iki azara arakurimita agutuntu nyene doshobora kurenza canke tugira iki twatundi tuzazotumuza kuza hejuru kandi ni wicwe n'inzara mbega nk'umuntu atazi ahantu ino shop iri Lana shop wobaha adresse kugira ngo nk'abantu basanzwe gukurikirana muri filme nk'abantu basanzwe baba mu gace k'ahantu ukorera bazohari bahisha kugushorera cane cane abadame abakobwa Lana fashion iri kugira roshanti Lana shop byose ni bon byose ni fresh Lana fashion kugira roshanti côté table mu Gasenyi nimero 40 hari ibintu twamye turavuga ryari hariho ikintu ngoma ko kugarukana namye ndavuga ryari mu kiganiro giherutse na Mr Sami gihagaze ku gakingirizo mbega agakingirizo ningira akamaro mu buzima bw'abajene canke ningira akamaro mu buzima bw'abantu bose basanzwe bakora imibonano mpuzabitsina agakingirizo impamvu bakise agakingirizo nuko nyene barabonye ko abajene usanga bitugobora bahitamo kugira agakingirizo karadukingira uravyumva iki gusaminda gutera inda canke gutwara izindi ndwara canke umugera wa sida no kumbona umengo no munsi abajene ko turahwaba gose umujene agakingirizo nza numva ngo bavuga ati ukipiga boro uko nyene no fresh ariko ubundi agakingirizo n'aka fresh cyangwa gutera inda twifuje canke umugera wa sida n'izindi ndwara nyinshi bon je ndibaza umuntu atagakoresha ni ingorane ikomeye cyane kubera ko uburi capable yo gupambana n'ibizoza kuko bako byose yapfe ariko umuntu avuga ati genda agakoresha abashaka kwevita za ngorane zose
yaje numva ari fresh gose. Elva arakoresha agakingirizo. Navyo nkora. Ntavyo ukora? Nakonkoresha je kandi ndagakoresha gute atavyo nkora. Nturigera uryamana n'umukobwa? Nta musi n'umwe. Wabonye ko aciye nta n'umusi warimwe? Je mbona abafana baza kunkwiriza. Nta musi n'umwe ndabikora kubera iki ntushobora kwemera ko imanzi zibaho. Je ndi manzi. Ndaba mu maso. Birandika mu maso. Oya ndaba. Ege kwayo uri mudoterege kwayo. No, hari ukuntu ugenda. Nazo ndakura tubandanye ikiganiro mbazi. No, mwaibo ndaba mu maso. Kandi Ekubeswa bwanera muri commentaire utarabikora basi nambanzibuye. Aramaze kubikora kandi si rimwe si kabiri. Twarabikoranye. Ya Jori mu brother wanje urabizi. Elve sawa. Uno musi uri hakanye umwana w'umukobwa. Okay, urafise umusheri. Umusheri? Ubu waramuronse. Nawe mfise? Elve kuva kiyagiye n'ubu nturonka umusheri. Tuzaba dusanga uri umutinganyi. Ni bien nawe mfise n'umutinganyi nawe mfise. Okay, sawa. Rero tugiye dutegura ibibazo bitatu. Urambaza ibibazo bitatu, nanje ndakubaza ibibazo bitatu. Turahera iwawe. Ikibazo ca mbere ndakubaza. Nera wavyokorohera. Kubwira umuntu mukundana kwano kamukana. Cane gose zonyorohera. Bigendeje gute? Bivanye n'umubano twaba dufitaniye. Bivanye n'ukuntu twaba dukundana, ukuntu twaba tuganira. No mushira ahantu nkayimubarira. Kayimubwira gute? Yamvugo ukoresha nize kumubabaza, kaza gutuma umutima yibona nabi, kayimubwiye ugati bigiranuka mu kanwa bwo. Mumvuga itaza kumubabaza, imbabarira amatwi. Namubwiye ati bera se hotel ari nziza mu kanwa. Bisi kutumubaza yode. Uya niyo mubabaza. Bivanye n'umubano dufitaniye ntiyo mubabaza. Bisi? Yego. Oje. Ikihe kintu umunga gukora bikaca bituma urukundo rwanyu ruhera. Uretse kuryamana n'umukobwa mufatanya aryamanye n'umukobwa. Sindakunda. Cyo kubesha abantu shambwiye ubwiza ukuri. Narago narakunda namaze. Muko muramurabuye. Ati ndakure mu maso. Nambara amarori. Navyo nzikora nabonye ngo uri mu docteur. Okay. Murakundana? Ndakindi kibazo mfise jewe, baza nawe twumva. Okay. Nikihe kintu kimaze kukubako mu buzima? Iyo ucibutse ukumva urababaye cyane. Cyo kimaze kumva ko mu buzima yo ndacibutse cyambabara cyane. Ukumva urababaye cyane, umunsi wawe ukarangira utameze neza. Ikintu cambaye ko mu buzima ikambabaza gose, nibaza ko atakindi kintu kizoza kimbabaza kuko ibindi byose nibisanzwe. Umunsi mbura mama wanje. Niyo munsi nababaye kandi nico gikomere mfise buri uko mvyutse. Haize 10 ans buze mama wanje. Buri uko mvyutse imisi yose negezwa kuvyibuka. Nivyo? Ya. Guhemukirwa kugira iki niki byose byigeze bimbabaza, kubura amafaranga kuyibwa n'ibiki byose byigeze bimbabaza. Ariko kura mama wanje zamsigi gikomere trust n'indi nyagose. Okay. Nikihe kintu cotuma Herve ku mukobwa baba bagomba kubana? Nubwo baba basigaje umunsi w'ejo, cotuma uwo mukobwa mariage camubwira ati tuyihagarike. Ndamufatanye n'umu ex. Wacumubwira ati biraheze. Mama wawe abe wanyu babizi. Asigaye amasaha 2 nze kumutora. Si arano acha bibimbira ngo namufashe ngo n'umu ex baryamanye. Muri ko muravugana n'umu ex. Uko umu ex nera n'abantu babici. Hari umwe abakunda uwundi kugira ngo aguhebe. Iyo rero musubiranye warukundo rushobora kugaruka. Ndagufashe rero muri kumwe muranavugana. Uretse no kuryamana mukura muravugana cyangwa abona contact mu telefone yiwawe. None urizera yuko ushobora kuganira n'umu ex kandi atabintu by'urukundo birimo? Ya biraba. None wumva umuhebeye iki? Wumva iyo mariage wo wisibije kubera iki? Kweri kumvuga n'umu ex? Sinabereza ikibazo cyasubiramo. Umviriza. Ndakubwiye ati kugira ngo wowe uvuge yuko umuheba ari uko ari karavugana n'umu ex. Nkaba nzi yuko hariho abantu bahebana n'aba ex mugabo ari inshuti wanashaka hariho n'ibintu bashobora gufashanya mu buzima bwa misi yose. Je nibibaho je wanje nibikora. Nibikora. Umu ex n'umu ex. Uko ujya mu mbatu ari umu ex wanje twaragendanye. Gute mushobora kuvuga ati après ngo two tuvuga nibiki? Wait, rendera gato. Herve yatubwiye ngo nta mushera fils.
ibintu by'aba ex uburyo bibabaza ubiti gute Pour le moment namushira ifise ko nageze kwandi mu rukundo ko naje ndumuntu nivyo usaba ex bangahe si benshi gose usaba ex babiri ari mu bwana atari kwambie kwanza hapana waniko mara umviriza nimwe bitahure nabire ga agiye twigana ufise umukobwa mukundana betuganye CCM okay cyagiye erenda mufise kana uramuzi takubomora kwigisha yanyine Kari Miritsi. Miritsi atagufa. Ndamukumbuye gose. Bitari umujama wacu gose. Miritsi yakunda je. Injema. Mama we ndamwibutsa tureke bandanye. Tuvyihoze ivyo ni vya kabiri. Tani vya behind. Okay. Ikibazo igira gatatu. Waratwaye umugore. Sibyo? Ugasanga afise ingeso yo gusoba hajyana. Sibyo? Herve byogenda gute? Iyo ngoro urabizi kwibaho kandi naratwaye umugore hanyuma nkagira iki? Ugasanga afise ingorane yo gusoba hajyana. Baramutwe konga no mutwara konga nkamuvuta. Ama vyaranse. Donc bikanka burundu. Nasanze urukundo ari ikindi kintu umuntu waramukunze bivibwina muri wewe mu mutima na ikintu na kimwe cyane nakuru nakumwe koza kubatandukanya no bisipota neze ndamukunda kandi kibazo kubera kimbya kiretse niba naramurongoye nkaza kubibona hapi ibyo bantu bashoke nkasanga biranguwe ariko yarabimbwiye shaje mva nakabuza twoba shata bimbye byova bingohora ariko sinovuye ko no cyanda muheba twora bukundi kuntu tubikora tu ariko tukabaranya turi kumwe nimba ari kumuvyura mwijoro mabwatiye wana mzee rawuzo kugenda bitunganye nikanguye ni bon Okay Herve mu myaka 5 iri imbere yibona hehe muri film muri cinema myaka 5 muri cinema deja no munsi naho ndibona myaka 5 Shamengo nabisanga bishasha Nubu nta uribona? Naho ndibona. Nivyo? Kuko jewe nshaka. Nta uribona ushatse kuvuga. Shakora kuri Netflix, filme zanje zabika kuri Netflix. Zani ndoto. Niyo shaka rero kwibona urumva niho bunda kubwira no munsi aho nyene sindahabona. Bon sindibona ndi hahandi. Hello, murabona rero ko turi mu kibanza cha Herve. Tukomba turangize, mugabo mu kurangiza agire ijambo rimwe canke abiri avuze nk'amajambo ku bantu bamukunda bamukurikirana uko bukeye ko bwije cane by'umwihariko abantu muba mu Gasenyi kugira ngo muzoze muramushorera mu mutezi imbere uravyumva mu musabi ifoto urayibona uravuze neza ubu twiturangiye gose bon amajambo nobwira Kwande kamanure kwanza abantu bibaza yuko buri muntu wese w'umujene afite ibintu asitwa abahungu ko yabikuye mu bashuga mami canke ibiki. Guys ibintu ivyo baravuga ngo umuryango abo mwagatugisha umuryango. Ariko sinibaza yuko uwo mubona wese agize hageze yuko yabikuye mu bashuga mami canke ibiki. Ivyo vyimviro mu bikure mu mutwe. So ni mind zipfuye gose. Hama ni muze mu ishorere ni kujya Rojanti mu Gasenyi kote Taba. Neza kwikaburimbo n'ikibaza canje kiri muze mu ntera iteka mu nshorere nibuke ko n'abafisi songora gose nimwe bwe banje nimwe mutuma nkora ku kantu ngarongo bugari mfungura no mwijoro Okay rero mwakoze kugumana natwe uyu mwanya wose turabashimiye cyane by'umwihariko abagize sabone kuri Agatech kuba ntumutaragira sabone ni muyikore kugira ngo muzore mubona ibikorwa byacu ku mwanya Mugire ibihe byiza mugira muba mubahwe bye merci